Komunidade husu autoridade munisípiu Dili atu hamoos rai tahu iha estrada públiku iha kapitál Dili. Hafoin udan semana hirak ne'e, rai tahu nakonu iha estrada públiku sira iha kapitál Dili hodi hamosu rai rahun. Ho situasaun ne'e, komunidade sira husu autoridade munisípiu Dili atu hamoos nune'e labele fó impaktu ba ema nia saúde. Udan ne'ebé mak kona monu rai ona, sempre lori rai husi rai leten ne'ebá tun mai hodi fó problema fali ba ema sira ne'ebé mak loke negósiu ka hala'o sira-nia atividade loroloron nian ne'e. Tanba ida-ne'e ita husu ba munisípiu Dili atu haree lalais problema ida-ne'e. Tanba ita haree dala barak rai rahun tun mai sira husi kompañia sira-ne'e mai hamoos de'it rai rahun ida-ne'e. Atu hatete katak se ita hamoos nafatin rai rahun ne'e, entaun berarti kona iha tempu udan ne'e buat sei repete nafatin. Ita buka uluk mak nia abut. Tanba ita haree daudaun hanesan rai rahun ne'e ita bele fó ezemplu de'it karik hanesan fo'er ho lalar karik. Ita labele duni de'it mak lalar, ita tenke hamoos mak fo'er ne'e atu lalar ne'e bele sai rasik de'it. Se ita koko atu duni nafatin lalar, tinan ba tinan, tinan ba tinan ida-ne'e sei la iha mudansa. Tan ne'e mak husu liu ba autoridade, liuliu ba munisípiu Dili, atu toma atensaun tanba ne'e kapitál Dili, sentru ba negósiu, sentru ba atividade oioin ne'ebé mak iha. Tanba kuandu wainhira la tau atensaun ba ida-ne'e, ida-ne'e sei fó problema nafatin. Tanba agora ita-nia Timor, liuliu iha fulan Desember ne'e kan tempu ne'ebé mak tempu udan ne'ebé ke grave tebes. Tanba ida-ne'e presiza tau atensaun, tanba pusat ba ekonomi nian ka lae. Tuir loloos ne'e mota nia dalan. Tanba komunidade sira hela sa'e ba foho la ba ne'e. Hela tama taka tiha fali dalan ba Narceda, jalur bee nian ne'e, otomatis bee ne'e labele nia tun mai menyebar ona, nia labele tun Narceda. Ikus ida-idak tanba ne'e ita husu ba munisípiu Dili atu haree ba liuliu ba komunidade sira ne'ebé hela sa'e ba leten atu labele fó fali problema tanba sira hela ba leten ne'e di'ak ona. Maibé orsida problema ema sira kraik ne'e mak sei simu fali buat problema sira-ne'e. Nu'udar komunidade ida ne'ebé maka hela iha ne'e, ami husu atu ba parte relevante sira hirak ne'ebé liuliu ba saneamentu sira atu toma konta ba problema hirak ne'e, liuliu ba fo'er no rai rahun hirak ne'ebé mak iha estrada ne'e, ita bele buka solusaun hanesan para atu nune'e bele rezolve tiha problema hirak ne'e. Hodi nune'e labele fó impaktu fali ba komunidade hirak ne'ebé maka hela iha área ida-ne'e. Relasiona ho preokupasaun ne'e, GMN seidauk halo konfirmasaun ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Felício Fonseca. Lamberto da Silva, GMN.